Ka tèmor sakonè', nah, pinggir jalan, jalanan. Assalamualaikum, Kak Vicky. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampèyan andi' ponakan sè anu, sè pèlak berarti. Oh, juta kapra pèlak mon ghânèka. Ampon, nah, èjhujhu majâdin ghântè. Sè enjâ' patè kakassa' mè' pas sampèyan lung-ghulung timbâghâ. Èngghi segghut ghulâ, Jat. Èghulungngaghi timbâghâ bân ghânèka dhuli pèlak. Èngghi, Mas Vicky, kadhi napa saputar dhimèn ghântè? Alhamdulillah, manabi kabhâr saè sadhâjâ ka'dinto. Cuma cuaca mangkèn nèka bâk mendung. Gimana mandhâr anu ponakan terros enga'. Sossa mon ponakan ta' enga' embiyan èsangka'a kèran pas èghulungè timbâghâ sè tèmbhâi. Enten, ghulâ ghun segghut èkèrèmèn ghulung timbâghâ, Jat. Mènè ghulâ dhibi' sè èghulungè. Èngghi, Mas Vicky, mator sakalangkong sempat aghâjâ' ghulâ ghu. Lèbât frekuensi, alhamdulillah. Ngèrèng kator standby. Bingkèngèpon Mas Vicky, ka'dinto absen pagi kurang samenit untuk Mas Indra, tapi kurang 6 menit untuk Bang Firman. Ngèrèng kator. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua rekan ya, terpantau jelas yang assalamualaikum, kedabling yang cuma terdengar kumnya. Untuk yang kum, duduk manis dulu ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto ghântè? Oh, Mas Doni, èngghi Mas Doni, mator sakalangkong. Mangkèn ngèrèng standby dhimèn. Mon pas èpalanjhâng abit è marèna. Èngghi Mas Doni. Bingkèng Mas Doni ngèrèng kator polè pasèra ka'dinto ghântè? Korek. Anu, èkèdhing, gitu. Oh, cè' èkèdhing sè bâdâ not-nènot nèka ghi. Paham apa, pon? Not-nènot sih, Pak. Korek, korek. Sobung buran kanto. Oh, èngghi kanto pasèra ghântè ghântè? Tembula, Mister Robert, terro ngènjhâma ghântè. Korek, èngghi, èngghi. Mangkèn dhimèn ghi, ghi ngolok ka Mas Hendra, gitu. Marèna manabi tadâ' bisa digunakan. Mas Indra, monitor di sini, Mas Indra, saya perlu Anda ghântè. Mas Indra, pajâgâna Nong Malang, sudah monitor di sini, korek. Sakali lagi, Mas Indra, di sini, korek. Tadâ' ghi ngèrèng Mister Opet. Kèto osa nunggu Mas Herman, kèto. Mas Indra ternyata tadâ'. Mungkin berhalangan, beliau super sibuk. Ngèrèng Mister Opet kator. Oke, mator sakalangkong lanjut bisa aos mon ta' bertele-tele sè kèto. Pak Sugadang, bâdâ Pak Sugadang. Èngghi, bâdâ, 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 Mister Opet. Korek, èngghi. Namong anu mènta rèpot kèto. Ècapo' kalèng bus-bus rebbhu nèka ghun palèng du dâpa' ka attas, Roger. Èngghi, toron, signal toron, 40. Biasana 60 panjhennengngan. Oh, mènta onjhuk berarti ta' bisa. Jhât nyamanan sè tèngghiyân ngara. Èngghi, satu putaran lagi mator sakalangkong. Aduh, mènta onjhuk, mènta onjhuk, Roger. Èngghi, tèngghi, tèngghi. Jhâ' ghung-nangghung. Ollè ghudhik. Tuh, terdapat. Biasana 60 sampèyan, aku tuh. Ada penurunan mungkin. Cuma penurunan lagi sakonè', nah. 40 ta' dâpa', ta' dâpa' 60. Mon mèn-dhimènna 60 ka kaulâ. Korek, èngghi èman kènto. Mon ta' 60. Roger. Tuh, Pak Sugadang, èngghi mator sakalangkong èpabâli dhimèn, ka'dinto bâktona mendesak, katon. Mator sakalangkong repotnya. Roger. Nah, saya tinggalkan panjhennengngan èngghi. Mator sakalangkong, anu, Ki Amar. Mator sakalangkong, Roger. Korek, èngghi kaulâ sempat cambu ghellâ', Mister Opet, polana modulasinya bâk ngadâlem. Èngghi, bân pancaran ta' kadhi sè ri' bâ'en. Èngghi saè dhuli bongka. Kasihan ca-kanca sè laèn sè jhâu, sè terro amonitor panjhennengngan. Ghi, mator sakalangkong untuk Mister Opet ngèrèng panjhennengngan standby dhimèn 33 menit dari jam 5. Berarti untuk Mas Firman siap di depan perangkat 2 menit lagi. Kaator polè è bingkèngèpon Mister Opet. Kaulâ Mas Firman, Mas Amar, Tong Bajil. Oh, Tong Bajil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi. Mangkana cè' bhânter sakalè kadhâjâ ka'dinto, walaupun la tasè'. Kadhi napa, Tong Bajil, padâ saè sadhâjâ èngghi, keluarga sè bâdâ Bondowoso korè'? Èngghi saè, saè, sè coma ojhân ka'dinto tiap malem. Kacelleppan Mas Firman, Mas Amar, ghândhi. Korè' èngghi samè, manabi saka'dinto kayaknya ojhân kènto merata. Ka'dinto molaè malem bâdâ Isya. Ka'dinto ghi' bhuru lastarè para' sobbhu ghi' bhuru. Itu, dumalemma ka'dinto full 24 jam. Sè ka'dinto Tong Bajil, èngghi saputar dhimèn untuk panjhennengngan ghândhi. Èngghi, Mas Amar, ngèrèng ampon lanjut, nèko sè aghâbungnga, mangkèn kaulâ tos-ngantos dhimèn. Èngghi, mator sakalangkong untuk Tong Bajil sè bâdâ Bondowoso, ngèrèng kaator standby. Persiapan kaangghuy mèrengngaghi Qauliyah 371. Masih ada lagi mungkin satu rekan, 34 menit dari jam 5. Sebentar lagi Mas Firman akan memandu absensi pagi. Kaator. Assalamualaikum. Dhi' kaulâ ta' teppa' ka ajunan. Assalamualaikum, ya. Al-Barokah ikutan, Mas, nomer 1 nèka jam ampon pas. Ampon lebbâs 35 menit, ya. Al-Barokah yang absen pertama, lanjut, Bang Firman, Mas, terrosaghi, ya. Itu ganti. Orè', èngghi, Kè Barokah, mangkèn dhimèn ka'dinto ghi' bhuru rekan, ghi' bhuru ta' terta'an. Pasèra ka'dinto, bingkèng Barokah ghi' bhuru. Bhunten, bhunten, saè, saè. Ghellâ' kèng benturan sareng rekan sè sembi semma'. Èngghi, BRB mator sakalangkong èngghi, ka'dinto ampon dâpa' dâ' ka absen pagi, pokol 5.35 menit, ngèrèng kaator standby panjhennengngan, dan yang sudah masuk mulai tadi, gabung mulai tadi, walaupun ndak ngabsen, ndak apa-apa. Tuh, biar tidak benturan dengan yang lain. Èngghi mator sakalangkong sadhâjâna. Dan kaulâ sempat memandu mulai ghellâ' pokol 5.15 menit èngghi. Tuh, dan kaulâ mau undur diri, akan diserahkan kembali untuk Mas Firman. Tapi saputar dhimèn, Mas Firman, apa sudah di sini, korè'? Waalaikumsalam. Ghi, nèka langsung absen pertama Kè Barokah. Nomer 2 dan kaulâ, kantor Mas Firman. Ampon pokol 5.35 menit dan kaulâ sementara standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita bisa berjumpa kembali di acara absensi pagi. Sebelum acara Qauliyah 371 dimulai, 15 menit ke depan, frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Untuk teman-teman dipersilakan masuk pada wilayah masing-masing, biar sama-sama terpantau. Mungkin ada rekan yang kecil, kurang sempurna diterima di sini, mungkin bisa dibantu. Kalau ada yang kedabling, dipersilakan mengulang kembali dengan operatornya dan posisinya. Dipersilakan untuk rekan-rekan. Yang pertama Al Barokah, yang kedua Bang Kamar. Selanjutnya rekan Gending Guluk-Guluk, Rombiah, dipersilakan. Assalamualaikum, Joker. Assalamualaikum, Kacong Garai bergabung, standby. Assalamualaikum, Bang Hilal di Rombiah Barat bergabung, standby. Assalamualaikum. Minta direport sekaligus, Bapak Firman, BRB di Bilapora Rebba, extra mic-nya baru. Assalamualaikum, Mas Firman. Tong Bajil, Bondowoso, ikutan, standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangandhiyân Pak Firman ghâdhi. Mister Robot mè' kaèdhi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Wiro. Terpantau sè dâri Pasar Lenteng, sè palèng dâjâ, tep ka bârâ', mator sakalangkong, Pak Ji Wiro, atas absennèpon, mandhâr parèng sehat bersama keluarga, sadhâjâna ngèrèng standby, jhughân terpantau. Tong, ngèrèng standby jhughân terpantau Bang Hilal, Rombia. Ngèrèng standby jhughân Mas BRB. Dicèkèpon ghâdhuwânna panjhennengngan ngebrom ka'dinto, ta' ghellem saè. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Tong Bajil. Bondowoso, terima kasih atas absensi paginya. Mudah-mudahan selalu aktif tiap pagi di Kolia 371, dipersilakan standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Pengantian, sè bâdâ è Talaga Gending. Jhughân bâdâ Pak Aladin, Talaga Gending jhughân ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mister Opet. Mator sakalangkong atas absensièpon, ngèrèng standby. Bingking Abang Opet. Iyâ, torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeffrey bersama keluarga dan juga masyarakatan yang langsung ikutan standby. Assalamualaikum, Andai bergabung. Assalamualaikum, Bang Firman. Kejutan gabung. Assalamualaikum, Firman. Kami sekeluarga ikutan standby. Assalamualaikum, Mas Firman. Pajâgâna Gledek Kemper bersama keluarga bergabung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau sè dâri pinggiran Kota Bogor, dâjâ Nopet, Bang Sultan, sè ghântheng, sè dâri Brunei, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Jeffrey bersama masyarakat Tanian Lanceng, sè dâri Bâbâlân, Bâtowan, mator sakalangkong atas absensièpon. Sè jhughânan tantona siap memancarkan Kolia 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Andai sè bâdâ seputaran Al-Karawi, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haji Faruk sè bâdâ è Nengghel, Lu-Ghulu, mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Ana sareng Mas Joker sè bâdâ è Larangan, è laona jembatan Ngaè Malar. Mator sakalangkong, mandhâr sadhâjâna padâ sehat, ngèrèng standby. Per Lembung Bârâ', Bang Toyib yang tak pulang, pulang. Ngèrèng standby. Bingking Bang Toyib, ya, torè. Assalamualaikum, Bang Mamas, keluarga besar Selatan Makam Cina bergabung. Assalamualaikum, Lembung Bârâ' bergabung. Assalamualaikum, Bayu 905, standby. Assalamualaikum, stabil, ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada rekan yang kedabling, dipersilakan mengulang. Terpantau Bang Mamas bersama keluarga besar sè bâdâ è Makam Cina. Mator sakalangkong, mandhâr padâ sehat sadhâjâna, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Pinter Saut sè bâdâ è bârâna, di bârâna Gledek Kemper, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bayu sè dâri Mandala Karai. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Stabil sè dâri Batu Potè. Sè tantona jhughân siap memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby Bang Stabil. Bingking Bang Stabil ya, teh. Assalamualaikum. Bersama Arjun standby. Lèngsèr èghiring mandhing. Assalamualaikum. Rèng Dâjâ, assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat pagi. Bergabung. Standby. Dâri Patèhan, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân ka'dissa', Patèhan bâdâ Ci Sadik sareng Pak Ci Sadali sè selalu aktif memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara è masjid. Mator sakalangkong atas bantuannèpon. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Arjun sè dâri Moncè' sareng rekkanna pasèra. Kedhâ' bellèng ka'dinto, mator sakalangkong, Mas Arjun, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Lèngsèr sè dâri Ghiring, Kecamatan Manding, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang AR sè dâri Gabur Saudara. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, jhughân bâdâ Bang Adi, titik nol dari 828 Suara Maharani. Mator sakalangkong, ngèrèng standby è bingkingan Bang AR. Pasèra ka'dinto? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dias, keamanan santri putri seumur hidup, standby. Assalamualaikum, Opelan bergabung, standby. Assalamualaikum, selamat pagi. Bergabung, standby. Bung Tomo mewakili warga Desa Daleman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Roy. Ya, tadi kedhâ' bellèng. Terima kasih atas absensi paginya. Diberikan standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Dias sè dâri Gili Genteng. Bagian keamanan santri binè' seumur hidup, sè omor 19 taon 16 arè, mator sakalangkong, Mas Dias. Terus sadhâjâna parèngana sehat, ngèrèng standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Opelan. Saya juga selalu aktif tiap pagi mengikuti Kaulia 371, ngèrèng standby juga bâdâ Mas Virgo, sè bâdâ è Jabal Ausat, Karai, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Juga terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, bersama Bung Tomo. Saya selalu aktif memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara. Juga mewakili masyarakat Grini sareng Daleman, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkingnga Bung Tomo, ya, Tare. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tapangghi polè sareng Bang Hafaz sè dâri Bilapora. Sareng Mbak Mila, mandhârân èparèngana sehat, selalu aktif. Tiap pagi mengikuti Kaulia 371, ngèrèng standby. È bingkingnga Bang Hafaz, ya, Tare. Assalamualaikum. Burhan, Gending Gabungan. Assalamualaikum, 76 bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Burhan sè dâri Gending. Mator sakalangkong atas absensièpon, ngèrèng standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Mat Dasu sè dâri Sobu Karai. Sè juga selalu aktif tiap pagi memancarkan Kaulia 371, ngèrèng standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Jagung sè bâdâ è Partelon, Polsek Lenteng, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkingnga Pak Jagung, ya, Tore. Assalamualaikum, Alfanik bergabung. Kan dâjâ, ru-bâru, pasongsongan, ampunten, dâso' ya, Tare. Alfanik bergabung, gulu-gulu. Pasèra ka'dinto? Dâlem, dâlem, audiona dâlem. Alfanik bergabung. Mungkin ca-kanca bisa bânto, ya, Tore. Ngèrèng sè laèn, rekan Kota Kalianget, Talango. Oke, terus apa sih, ka'dinto? Joko, èngghi. Mator sakalangkong, Mas Joko, kèng panjhennengngan ka'dinto, usaha mokka' segel sè bâri' saè. Mungkin cuaca kurang mendukung, saporana sabellunna. Èngghi, mator sakalangkong, ngèrèng standby Mas Joko sè dâri Dhoso'. Ngèrèng sè laèn, yâ, torè. Pasèra ka'dinto? Oh, èngghi, mator sakalangkong, Mas Adi. Tenggelam, Mas Adi. Kèdhâ' panjhennengngan. Èngghi, ghellâ' ampon èsebbhut, .0828, asarengan Bang AR. Mator sakalangkong, sabellunna, ngèrèng standby. Bingkingnga Bang Adi, yâ, torè. Alfanik, Alfanik, Pak. Alfanik, lu'-ghulu', jâ' Bang Firman. Èngghi mator sakalangkong Bang Alfanik. Kènè' mangkèn, ghi. Pon apa? Cuaca mungkin. Èngghi mator sakalangkong Alfanik sè dâri Lu'-Ghulu'. Ngèrèng standby. Bingkingnga Alfanik, yâ, torè. Assalamualaikum, Bang Sinol Betal Bara ikutan bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang Sinol, saè panjhennengngan sè memancarkan dâri Beta Albara. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bâkto korang 2 mennit, yâ, torè, sè laèn. Pasèra ka'dinto? Manendan ka'dinto sekitaran Al-Karawi bergabung. Romdan, Mas, yâ? Mandan. Oh, Mandan. Èngghi mator sakalangkong Mandan sè dâri sebutan Al-Karawi, ngèrèng standby. Bingkingnga Mandan, yâ, torè. Ghi bâdâ bâkto ka'dinto. Korang samennit. Assalamualaikum, Kang Santri, Lu'-Ghulu' bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Santri sè dâri Lu'-Ghulu', mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby. Ka'dinto terakhir Bang Husen sè dâri Ru-Buru sareng Mbak Melati, mator sakalangkong atas absensièpon. Ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon absensi pagi berakhir, saporana sabellunna manabi bâdâ ca-kanca sè ta' èsebbhut otabâ ta' terpantau, nyo'ona sapora. Ka'dinto mènangka keterbatasan perangkat bhâdhân kaulâ. Saporana sabellunna pengabsen pertama Al Barokah, terakhir Bang Husen sè dâri Ru-Buru. Ngèrèng sadhâjâna langsung standby untuk mengikuti Kauliah 371. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا، وبك أمسينا، وبك نحيا، وبك نموت، وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الشفع والوتر وكلمات ربنا الطيبات المباركات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, pencinta setia Qouliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâna para kiyaè, para ma'kaè, kiyaji, ghuru ngajhi, sadhâjâna para ustad, sadhâjâna para èbhu nyai jhughân ustadzah, sadhâjâna sami-sami bhâdhân kaulâ molja'aghi, mantèran jhughân sadhâjâna padâ kèngènga tettep èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil akhas dâ' sadhâjâna sè nètènè Qouliyah 371 Sabtu di pagi mangkèn ka'ènto. Sè dâ' ka ajunanèpon bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Ca-kanca tan-tarètan sadhâjâ sè aktif setiap pagi memperluas pancaran Kaulia 371, sè pancar ulang melalui frekuensi-frekuensi sè ampon la ètantowaghi, saè dâri Orari atau dâri Rapi, frekuensièpon 2 meteran, atau melalui FM radio, atau melalui internet, Santrios channel 290, atabâna melalui langsung panjhennengngan memperluas pancaran Kaulia 371 melalui loudspeaker, speaker, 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 speaker. Saè sè pancar dâri masjid atabâna musholla atau è po-compo', sè sadhâjâna dâ' ka operator-operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Di pagi samangkèn cuaca abâk terrang èngghi. Alhamdulillah. Dhân kaulâ bisa mangghi'i sadhâjâ para pencinta, para pendengar Kaulia 371, sè tantona kalabân arebbhân mandhâr sadhâjâna èpangghi'i dâlem kabâdâ'ân sehat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tor jhughân sè èpangghi'i bâdâ sè ta' sehat, mandhâr dhuli èpasehat, mandhâr dhuli èangka'a panyakè'en. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sadhâjâna mandhâr moghâ san Allah Subhanahu wa Ta'ala kaparèngana manfaat tor barokah. Mandhârân jhughân sadhâjâ sè ta' leppas kaodi'ân dâri kodhu alampa'aghi sadhâjâ sunnah-sunnah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr-mandhâr ècabbhâ, mandhâr-mandhâr ècabbhâ tor ètthogghâ atè kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi sè cinta dâ' ka Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân arebbhân mandhâr-mandhâr padâ kèngènga syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dingèrèng para rabu sadhâjâ, pecinta pendengar Kaulia 371, sami-sami mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah, sami-sami maongghuwâ asokkor dâ' ka Allah, jhughân sami-sami mateppa'a, mabhendherrâ ajhâlannaghi pangabhâktèyan nèng è kaodi'ân panèka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa, tarètan sadhâjâ kabulâ Allah? Manabi sabâdâna amal kodhu diperbaiki, kodhu èpateppa' sesuai kalabân sè ècontowaghi Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èbulângaghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghi kaulâ sopajâ ta' mangghi'i dâri sadhâjâna amal sè èkalakon nèka dhâddhi sia-sia, tarètan. Maksoddhâ, kita dhân kaulâ sadhâjâ orèng mukmin sè pas betul-betul ongghu kalabân kaimanan dhân kaulâ tao Allah. Tao Allah. Manossa odi' è dhunnya nèka kan kaangghuy onèng Allah. Kaangghuy onèng Allah. Maksoddhâ kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan betul-betul memperhatikan. Ta' sampè' kaulâ bân panjhennengngan nèka ghâmpang èpangaroè pangaro laèn. Dâri sadhâjâ ponapa sè dhâddhi tanggung jawab atas parènta-parèntana Allah, kaulâ bân panjhennengngan sè bisa'a alakowaghi, sè bisa'a alakowaghi. Dhâddhi, tanpa tantangan bân rintangan ponapa'a bisaos sè èadhebbhi abâ'-abâ' tettep sè ajâgâ'â sadhâjâ parkara-parkarana Allah nèka. Yâ, panèka kan kodhu dhâddhi orèng sè tao ka Allah, tarètan. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dhâddhi, Pangèran abâdhi jin bân manossa panèka sopajâ illa liya'budun, sopajâ illa liya'budun. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng mukmin nèka ca'èpon tarètan, sè pas bisa'a abâ' nèka dhâddhi orèng mukmin sè tao Allah. Orèng mukmin sè tao Allah. Tao jhâ' mon bâdâ parènta sè èparènta'aghi dhâri Allah. Tao jhâ' mon bâdâ cacegghâ'ân otabâ bâdâ larangan sè èlarang sareng Ghustè Allah. Tao jhâ' mon bâdâ nè'mat, nè'mat sè mon sadhâjâ nèka pastè èbâghi sareng Ghustè Allah. Kita rèng mukmin ta' bhâkal dâpa' dâ' ka hal ka'dinto, kecuali bersè atè. Nga' sè bâri', Pak. Kecuali bersè atè, tèra' atè, lembu' atè. Conto-contona sè mon atèna lembu', atèna tèra'. Atèna tèra', atèna bersè, atèna ta' ghâli. Panèka ca'èpon ulama è dhâlem kètab, bâdâ beberapa hal sè kodhu dilalui bi' orèng-orèng sè mukmin nèka. Bâdâ beberapa hal, beberapa bânnya' berarti nèka. Bânnya' beberapa hal sè kodhu dilewati. Arti sè kodhu kaulâ bân panjhennengngan orèng mukmin kodhu ajâgâ dhâri hal-hal sè kasebbhut sè bânnya' nèka. Sè partama, ca'èpon, ayyakuna khasyi'an mutawadhi'an. Dhâddhi, orèng mukmin bhâkal mangghi'i kalabân kellas kaimananna, mon dhâddhi betul-betul orèng sè tao Allah. Sè ka'dimma manabi la orèng mukmin nèka bisa dhâddhi orèng mukmin sè khusyuk bân dhâddhi orèng mukmin sè tawadhu. Dhâddhi orèng mukmin sè khusyuk bi' tawadhu. Dhâddhi orèng mukmin sè khusyuk bân tawadhu. Khusyuk sè bârâmma? Ya, dhâri sadhâjâna parkarana aghâmana, ma'. Khusyuk dhâri sadhâjâ parkarana, khusyuk neng dhâlem ro maksodda. Khusyuk neng dhâlem urusan parkara-parkarana aghâmana. Contona kadhi mon kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem aghâma èparèntaè pakon asholat. Èpakon asholat. Sè lakar neng è dhâlem sholat nèka sopajâ ètarèma bâdâ syarat khusyuk. Ghânèka. Termasuk ghi' kodhu khusyuk neng dâlem ibadana. Kodhu khusyuk neng dâlem ibadah. Engko' ta' ghellem endâ' khusyuk-khusyuk sanèka ta' ghi' ma'. Ta' ghellem endâ' khusyuk-khusyuk nèka sè bâdâ kun ngosok-ngosok. Mon khusyuk malarat, mon ngosok malolo satèya ngosok. Coma jhâlânna polè sè pas dhâggi' bisa'a dhâddhi sè khusyuk. Kalabân proses polè nèka. Kalabân proses polè. Pertama, sè jelas muwangin rasa cintana atèna dâ' ka dhunnya. Nèka bisa ghâmpang khusyuk. Bisa ghâmpang khusyuk mon la atèna èbuwâng dâri rasa lebur tor sennengnga dâ' ka dhunnya. Ya Allah. Kodhu proses polè. Ya, sè jelas, tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, karna kakhusyu'an nèka bâgiyân dâri lakona atè, ma'. Ghi' jhâ' kotorè atèna. Jhâ' kotorè, tao mon abâ' jhâ' kodhu andi' sè bersè atè-atè nèka. Tao jhâ' mon abâ' kodhu ngartè, kodhu tao bahwa Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'-cekka'an dhusa. Ka'-cekka'an dhusa sè ta' èsapora. Ya Allah. Ka'-cekka'an dhusa sè ta' èsapora karna jhâ' ta' asapora. Sè rèng neng è dâlem kaodi'ân nèka, ma', kaulâ bân panjhennengngan sè ta' lopot dâri kasala'an, ta' lopot dâri kakalèrowan. Bânnè pas abâ' pas dhâddhi rèng sè salamet dâri sala, ko. Ta' kèra salamet dâri sala. Coma bilâ sa'at asala, kaulâ bân sampèyan nèka ta' toman asapora, rè. Ta' toman asapora ka Allah, ta' toman atobhât ka Allah. Kun nèka nyaman, la. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ongghu malarat, rè. Malarat, malarat. Buktèna bilâ ampon asolat saos, ma'. Asolat pas, sè pas khusyuk asolat nè malarat. Ya Allah, bun dimmana dhusana abâ' sè ta' èsapora. Bun ka'emmana kasala'an tor kakalèrowanna abâ' sè ta' èsapora Allah. Mangkana torè dhuli-dhuli atobhât. Dhuli-dhuli atobhât. Pagghun ghân dhâri kasala'an nèka. Pagghun ghân dhâri kakalèrowan pagghun nèka. Pagghun ghân dhâri kakalèrowan. Lebbi-lebbi khusyu' neng è dâlem sholat nèka jhâ' dhâddhi syarat. Khusyu' neng dâlem sholat nèka jhâ' la kadhâddhi syarat. Dhâddhi syarat. Ya, tidak syarat sahnya sih. Syarat katarèmana sih. Syarat katarèmana sholat. Dhâbuna Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Ontong-ontong pojhur rèng mukmin. Sapa orèng sè mukmin pojhur jiyâ, orèng bânnya' sè padâ sholat arèya khusyuk. Sè padâ kabbhi orèng mukmin ro asholat ro khusyuk. Ta' enga' sè laèn-sè laèn. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Inna man khasha'a fi shalatihi wajabat lahul jannah wa kharaja min dzunubihi kayauma waladathu ummuh." Bu. Huh. Ta' tanggung, ya. Ta' tanggung, ya. Orèng sè asholat khusyuk wajib sowarghâ. Orèng sè asholat khusyuk wajib sowarghâ. Bân pas kalowar dhâri dhusana orèng sè asholat khusyuk nèka, nyèmpang dhâri dhusana. Kayauma waladathu ummuh. Kantha arèna arè embi'. Dâ' kaya sè orèng ummuhu sapa embu'na, ummuhu sama ummina. Ghi' padâ bân bhâji' polè. Padâ bân bhâji' polè. Tapè sè nemmo khusyuk rè jhâlânna kodhu lèbât dimma? Sè nemmo khusyuk nèka jhâlânna kodhu lèbât kamma? Napa polè paghi' aèssè-aèssè por-campor dhâri sè èdhâ'âr kalabân arta sè haram. Adhu. Ya Allah. Èngghi sè paddhâng. Aponapa ma' dhân kaulâ nyontowaghi kakhusyu'an neng dâlem sholat, ghi polana dhâddhi syarat. Polana dhâddhi syarat. Ongghuna mon kakhusyu'an nèka fi umuriddin, sadhâjâ neng dâlem parkarana aghâma, abâ' alakowaghi nèka kodhu khusyuk, maksodda kodhu memang tojjhuwân alakone karna Allah, bânnè karna sè laèn-sè laèn. Jhâ' karna Allah. Èconto sholat. Ma' èconto'en sholat, polana neng sholat nèka khusyuk dhâddhi syarat. Napa kodhu sholat sè ècontowaghi? Ghi polana khusyuk neng dâlem sholat nèka dhâddhi syarat. Syarat napa? Syarat katarèmana, ya. Ini syarat katarèmana. Bahkan bâdâ sebagian ulama sè adhâbuwâghi bahwa khusyuk nèka bagian dari syarat essana. Berarti mon dhâddhi syarat essana sajân berrâ' polè, ma'. Sholat, umpama, termasuk è antara syarat-syarat sholat panèka khusyuk. Ya, bânnya' sè bhâtal sholat kaulâ bân sampèyan. Jhâ' bânnya' sè ta' khusyuk asholat. Ya Allah. Rajâna dhusa, ya Allah. Ghi termasuk sè dhahir, kaulâ bân panjhennengngan asholat nèka ta' khusyuk. Ghi asholat sè dârem, ya. Jhâ' masa' HP-na èkapolong è eddi'na, HP-na èkapolong è eddi'na. Abhâjâng, teppa'na sujud, HP-na monyè neng kalènèngan, klenang, kleneng, klenang, kleneng, kleneng. HP-na monyè. Sè teppa'na abhâjâng matè'è HP ro lho. Duh, ya Allah. Sè teppa'na sholat, HP-na polana monyè, matè'èn HP, kan berarti jhâ' ta' khusyuk sholat. Laèn ka sè laèn, laèn ghi', duh. Napa sè èkapèkkèr neng dâlem atè sè cem-macem sè èadhebbhi. Ghân adhângnga bisaos abhâjâng nèka la ta' bhâghus, ma' èangghep orèng ta' khoso', wa. Abhâjâng adhângnga. Abhâjâng, kan bâdâ kadhâng orèng abhâjâng mèsong otok, mètong osok. Abhâjâng mètong osok. Padâ kadhâng ngarèk dâteng, "Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Mesthèna kita orèng asolat nèka kodhu ngabâs pas sojudhân. Mesthèna asolat ngadhep, apa? Kodhu ngadhep atau bâna ngoladhi pas sojudhân. Kecuali nèng è sa'atta kaulâ bân panjhennengngan maos tasyahud, nèng kalimat illallah, nèka baru dipalingkan sebentar. Mon kaangghuy ngoladhin isyarah anantoaghi kasèttongan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân tojjhu' dhudhing, baru kaulâ arah mata diarahkan ke sana. Bilâ ampon la èponggha ghârighi', "Asyhadu an la ilaha illallah," la adhudhing, mata nèka kodhu ngabâs dâ' ka dhudhingan nèka, kodhu ngabâs dâ' dhudhingan. Baru, tapi tidak selamanya. Setelah itu baru kembalikan lagi. Kita melihat ke tempat sujud rowa. Bânnè, bah. Lèng-ngalèng, kadhâng bânnya' orèng solat nè. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Laèn ghi' sè tek-lettek. Laèn sè tek-lettek, kan, sè negghu'â tanangnga, sè negghu'â colo'. Apa sè èkamaèn? Apa jhâng rè? Sè ghi' ngosapa. Apana sojud? Tao jhâ' sajâdâna ghedhâ', tao jhâ' ompamana ta' sojud ka sajâdâ, sojud ka lantai, tao jhâ' lantai ghedhâ'. Sè èmo'-èmo' ghi' sè ngosota ghedhâ'ân dâina. Adhu, ya Allah. Sè sempat ghi' ngosota ghedhâ'ân dâina jiyâ. Kadhâng sabâgiyân ghi' orèng sè asolat ka bhârâng sè ta' rata. Orèng asolat, nèka conto, nèka conto nyarè kakhoso'an neng dâlem ibadah. Nalè dâlem napa nyamana nyontonin abâ' nyarè kakhoso'an neng dâlem sadhâjâna parkarana aghâma. Polana can dhâbu ghellâ', orèng mukmin, orèng mukmin bhâkal dhâddhi napa? Pangkatta nèka tèngghi, karena pangkat sesuai tojjhuwân odi' tao Allah. Mangka rèng mukmin nèka kodhu dhâddhi orèng sè khusyuk. Khusyuk neng ka'emma fi umuri dinihi. Khusyuk neng dâlem napa parkara aghâmana. Kadhâng nèka ghi' orèng abhâjâng nè, orèng asolat. Orèng asolat tao jhâ' mon kennengnganna ta' rata. Ompamana ghi' mon mangkèn tadâ' ra. Ghun conto dhâbuna ulama rowa, yâ. Ya, bisa jadi juga nè, mon lambâ' nèka kan ghi' tadâ' plesteran, ma'. Dhâddhi, sering kali asolat ka sè dhuk-bendhuk. Asojud, teppa'na sojud, asojud ka sè dhuk-bendhuk ka ta' rata, Mas. Lah nèka sempet nè dâlem bhâjâng nèka marata tempat sojud, ya Allah. Atau sajâdâna pet-leppet, apet-leppet. Sajâdâna pet-leppet, umpamana bâkto salat. Ghi' sempet mateppa' sajâdâ sè eppèt-leppèt. Aduh, ya Allah. Nèka pon nandhâ'aghi ta' khoso'. Maaf dâ' ka pencinta, ghi. Kaulâ ta' jhâng-lanjhângnga pagi mangkèn nèka. Pokok sè penting Qouliyah 371 ta' libur. Kaulâ mon ta' kèng cè' odzur. Ta' pas ghâmpang malibur-malibur Qouliyah nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Hal sè biyasa èghuy-kaangghuy kadhâng ma' sè ta' èkapangrasa bân abâ', atau sè lakar ta' tao, ta'? Abhâjâng sambi ngempet kemmè. Otabâ ngempet kento', ngempet berak, ngempet hajat. Sadhâjâna kan aghânggu ka solat nèka. Aghânggu nè. Aghânggu nèka. Ngempet kemmè. Masa' kosè, nèka. Sè abhâjâng kosè napa nyaman ghulâ? La katon akemmè, akemmè, akemmè ta' dhuli akemmè. Jhujhu kemmè ta' dhuli akemmè. Ngempet kento'. Dhâddhi bârâmma nèng è solat pas kento'a? Iyâ bânnè sapanèka. Dhâddhi sabellunna kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' ka solat, persiapkan ongghu-ongghu apa sè harus kaulâ bân panjhennengngan ajhâlannaghi soal pentingnga solat nèka kalabân khusyuk. Hal-hal sè nyambi ta' makhusyuk ka solat nè sèmpangè ghâllu, termasuk asa'-massa' polè. Ara rosak asa'-massa'. Cè' rèng pa'-reppa'na amassa' abâ'na ka rèng-ghuring pas abhâjâng. Amassa' nasè' èngghi, mon massa' nasè' pendhânan ghi' bâdâ Magicom napa kassa', mon Magicom kan kassa' kennèng dina'aghi maksudnya. Mungkin iki pas solat, mon rèng-ghuring. Aghâbây kowa omah. Nèka bisa rosak nèka. Pas tamba-tambana, kadhâng cè' biyasana. Teppa'na abhâjâng sambi ter-poteran. Moter musik kè', moter TV, bân samacem-samacem. Teppa'na solat nèka. Jadi, masih bisa dhâddhi khusyuk. Pastè la ta' khusyuk. Kaulâ bân sampèyan orèng-orèng mukmin, ya, orèng-orèng mukmin. Sè ngarebbhâghi kalabân kaimananna nèka dhâddhi orèng sè berkelas, maksud. Sapa orèng sè berkelas? Ya, orèng sè betul-betul tao Allah. Sè betul-betul tao Allah. Enga' sapa orèng sè tao Allah? Ya, jhâlânna kodhu dhâddhi orèng sè khusyuk. Ta' cokop kalabân khusyuk, jhughân mutawadhi'. Dhâddhi orèng sè andhâp asor. Dan mandhâp ka asor kowa, mustasliman lil haqqi. Mustasliman lil haqqi tarikanil i'tirad alal hukmi. Sè èkoca'aghi tawadhu' kowa pasra ka Allah, pasra ka Allah, pasra ka Allah, sambi nèngghâl ta' menentang, sambi nèngghâl i'tirad, sambi nèngghâl menentang alal hukmi, atas hukum. Selagi itu sudah ketetapan hukum Allah, ya jalanin aja. Ta' ghi' nyarè ngo-pengo, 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 ngo-pengo. An yakuna khasyi'an mutawadhi'a. An yakuna khasyi'an mutawadhi'a. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Tèngghâl èterrossaghina. Lagghu' polè ghi' ma' ghi. Moghâ napa sè èsampèyaghi pagi mangkèn nèka sanaossa sakejjhâ'. Ghun coma satengnga jhâman, mandhâr-mandhâr dhâddhi manfaat tor barokah. Mandhâr dhâddhi manfaat tor barokah. Tor jhughân sadhâjâ pendengar pancinta Qouliyah 371, dhâr ta' dhâddhiyâ sè bhusen, dhâr ta' sen-bhusenna. Dhâr ta' sen-bhusenna. Lebbi-lebbi kalabân tello' ajhâghân, mabânnya' adzikir dâ' ka Allah, maongghu asokkor dâ' ka Allah, matempa', mabhendher pola tèngka è dhâlem kaodi'ân panèka dâ' ka ajunan Allah, kalabân nyarè èlmo, mowangè budhu, lebbi-lebbi kalabân panjhennengngan ngadhebbhi ibadah. Ibadahna nèka sè bhendher, sè teppa'. Napa polè asambhung ka kalabân panjhennengngan orèng-orèng mukmin sè nyarè kellas è ajunan Allah. Mon kellas sè ongghu-ongghu tao Allah kalabân panjhennengngan nèka, nah, kadhi ponapa sè ta' dhâddhiyâ sabâb kalabân panjhennengngan nèka jhâu dhâri hal nèka. Dhâddhi pangaro-pangaro dhunnya nè, pangaro-pangaro dhunnya nè, sopajâ bisa èperrangè ongghu bi' kalabân panjhennengngan. Jadilah orang-orang yang khusyuk, jadilah orang-orang yang tawadhu. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak, wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan ammah. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan ammah. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan ammah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pecinta pendengar Qouliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Saka'dinto sè bisa kaulâ sampèyaghi. Selalu apotah, kurang lebbi nyo'on sapora. Langkong-langkong bâkto sè ta' dâpa' dâ' ka bâktona dâri sajjhâm coma 40 mennit. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Mamasala ghi' buru co-kocong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Encung maranyèng, Jung. Ber. Ana jawaban, "Assalamualaikum," congkongo'an cora'na. Apa ta' kait? Mama, assalamualaikum, ini. Jeffrey ta' nyaman, David, Jung. Engko' anu, engko' teklek. Dâri 30 ngangghuy dèklè', kalowar 15. Lobak peng-peng, ngemplang, audina. Jep, ta' padâna lambâ', Jep. Ano, ma' ka salon. Kamaso'an aèng. Mamolè lambâ' Jepri toman bhendher. Cè' la ngala' ka orèng ngene. Oh. Kan ta' la padâ. Alhamdulillah, bisa ngopi polè. Tapi, sè mara jhâ' ngene. Padahal nèko kopi pon kenceng, sè ta' bisa ten, sè nèka aèng nganga', ya. Wah, agauk la coma dina pancung. Gitu, jhâ' ngèn, Pak, ngèn kopi, Mas. Oh, ya, ta' bisa ten, ya. Bânnè kopi kènè aèng nganga', ya. Orang ta' patè, Bil. Mon sè, anu, mon sè Firman, mon aghâbây asli, ya. Noro' sara. Ta' selela'an. Selela'an ma' ollè taserna' sakalè. Sè ngangghuy emmok. Ten, jhâ' ngangghuy bothok. Gua rowa. Kena gula ya, kita omong. Ten jhâ' centeng sè konar, dong, sè èpanyello' è ghentong lambâ'. Biasana mon ada naga neko, naga neko, bareng è kampung. Bâna kowa-kowa buluto, bareng. Nah, langsung ka carèta, Pak. Mon sè bâdâna, ya, anu, mandhâlâ, masjid mandhâlâ, to. Bo, nèka jol teppa' jol nèka. Nèka ranying mon serghu' jol ya nang kok. Cangkèrra kan dâri sèng, ro. Oke, nah, mon ngangghuy langsung dâri kèrèt, mon ya klek, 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 klek. Teppa' gaèngan. Anu, pangènomanna Bâlândhâ. Ana bulâ ta' ngoca' Bâlândhâ dikasèr. Jung, nokonan sè, anu. Lèngsèr. Sènga' sè ada. Ca'na bulâ ta' ngoca' Bâlândhâ dikasèr. Bângkè, mon ngènoman koncèrèt, kora sistemma Bâlândhâ. Mending ngoca' bâlâ-bâlâna bâriyâ ra, anu ghâllu, lanjhâng ghâllu dika ca'na bulâ mè' ngoca' pangènomanna Bâlândhâng korèng. Bânnè, bânnè, Bâlândhâ. Bânnè bâlâna. Bâlâ, bâlâ, ca'na dika bâriyâ, wa. Korèng, insyaallah bulâ jhâ' entar ka pondhuk ghâdhiyâ, Sèr, anu, Sèr, ngantarraghi bumbu nè, Sèr. Ka, oh, tapè ka dojo, Sèr. Ka dojo, ka dojo. Ka dojo dimma? È dissa' è masjid è bârâ', Sèr. Ka dojo. Begitu korèng. Mandhâlâ kan, Di? Mandhâlâ. Masa dissa' mending dissa' Mandhâlâ? Ah, ka dojo, ka dojo, ka sabârâ'. È dimma SMP? Wah, è masjid, Pak, Sèr. È budina kantor, tèmor kantor polisi kan, bâdâ masjid, ro. Oh, bilâ, bilâ? Iki cekki paling jengkol benduan, yo. Begitu, Pak Lèngsèr. Roger. Oh, iya, dinto ka dojo. Lèbât songay. Lèbât terros ka dojo, bâdâ pondhuk dissa' è dojo, Sèr. Oh, pondhuk, bhindhârâ sapa kènè' ka dinto? Anyamanan lèbât dojo, Jung. Oh, jhâu lèbât dojo, Jung. Oh, nèng soro lèbât tapotè. Jhâu engko' lèbât lao' bi. Lorong anyaman kèya, pon. Korèk bâllu', Sèr. Bulâ mon ka ghâddhing ghânèka, Sèr. Bulâ lambâ' pernah mellè sepeda motor è ghâdhiyâ, Sèr. Ongghu ka ghunong bâdâ madrasah è dojo, kan. Lèbât dimma ghânèka ongghu, Sèr? È dâjâna sakolan ghâddhing dâ' tèmor, terros dâ' tèmor, pas ikuti jalan, bâdâ ghâlâdhâk lanjhâng. Nah, teppa' lambâ' bâto-bâto rowa, ghi. Bisa nonton ten aspal, pon. Lambâ' bâto-bâto, kan, Di? Oh, lambâ' sepeda motor nyangsang ghâdhiyâ bulâ, Sèr. Bâtona kosè' mara-mara cèthak kosè'. Oh, èngghi lambâ'. Laèn. Masa lambâ' ghântè. Pokokna ghânèka pas è attassa ghunong, Mas, ya, bâdâ ustad sapa bân ghi? Gitu, ustad sapa bâdâ nyamana, wah? Begitu Pak Lengser. Iku tengghina ghânèka. Pokokna lèbât ghâlâdhâk ghânèka. Ini. Èngghi madrasana dâ' dâ' lao' ghi. Teppa', teppa'. Kè Wopa ghântè. Ah, Kè Wopa. Èngghi teppa', teppa', Ser. Ah. Apa ma' ngedheng, ra? Apa biasa induksi ghânèka? Biasa bâdâ nyarona, Jet. Salah dia. Oh, begitu, kar. Kira-kira cara ghânèka, Ah, biasa, Jet, over, sakabbi'na over. Ah, bâdâ nyarona, Jet. Ini namanya kabbhi. Tuh. Huh, banyak. Ulidi. Ah, mon dhin Lengser jhâ' bâbâs. Cik, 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 one. Orèng, orèng, orèng. Bu, ma' bâdâ cik one, ya. Ma' ta' Mah. Jhâ' nyaman, Ser, jhâ' bâbâ. Napa, Pak Jung? Begitu. Oke, guys. Aidin bantu nyaman, Su. Pokok jhâ' kan-tekan. Mon tekan, terserah ghellem, jhâ'. Begitu, ngennèng nomer sèttong dhin Lengser satèya bersè. Apana nyoba, Ser? Dhin Pak Lengser lonyo. Oh, èngghi, engko'. Bu, ma' apa sè dhibi' nèka potensi aja lagi, Di? Habib, Habib sèra? Habir, Habir, Pak Habir. Oh, Pak Habir mangkat ghellâ' ka Talango. Oke, ghellâ' engko'. Korek. Begitu, èngghi kadhâng-kadhâng orèng la monitor sè kènè' pas bulâ maso'. Èngghi ta' bisa kènè'. Padahal bâjâ nèko palèng ngèdingngaghi tatangghâna pas maso' ka dhiyâ. Cè' salèpan bân ghulâ, Pak Jung. Oh, monitor Rabi Alisis, korek. Korek. Tenda dua. Ètarèma ka Hilikel ta' nemmo bhender. Cè' ghun akhir, ghidhâng, bisana audiona abâ' nèko Alisis, nèko monitor Alisis. Ah, ghânèka dhika sanonto, sombong du'mong. Napè ya, na, parcoma. Audio, audio panyaman, ya, na. Ta' ngèdingngaghi. Mon audiona orèng, ngangghuy Alisis. Sa, ta' kèra ta' ghubâsa. Ghubâsa. Seneng, Dik. Iba Lengser tepes. Ah, bilâ dhin Pak Lengser tebbel? Mana kan, Dik? Adâ', nyaman ngangghuy aslina mon jhâ' ghânèka. Cè' ngangghuy Alisis bânnè tambâ napè. Bâdâ dimma, Ron? Di Roma. Ta' ka Sumenep, Pa? Ih, ngangghuy bhâi. Bâdâ apa? Akor. Ya, nyambi omplong, yuk. Contoh la kabur lao'. Kon sapa? Kabelli. Ah, burung sè anu ante. Roger. Marèna kantos telpon. Doyo, bol doyo, bun saba'an. Roger, ngantos telpon dâri lao' marèn mon tolos, mon ta' sibuk, mon ta' tolos acarana tolos marèn. Kasè 25 Alfa. Roger. Iyâ, Ber. Coba ta' cocok tentang ganti. Entara ka Angkasa 2 kok marèn kejjhâ'. Adhu, perangkat karena juk radi. Lagi dari angka. Ma' kènè' bâri' kok anu, Ber. Maso', Ber. Tombak beto', Ber. Wah, sip. Oh, sala bâdâ masalah. Bâdâ masalah ghi' anu sapa teppa'. Duh, ma' jhâ' nyamana tang modulasi, Ron. Pas tadâ' masalah sakalè. Iyâ. Tang dhi' nyaman kèya, ngejuwâs. La biyasa. Nyaman, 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 nyaman. Dimma sè ta' masoju' rati la. Cè' nyamana tang koordinasi, cik one, cik one, two. Ju' rabi adâ'na jhâ' sè carèmè. Lagu cik one malolo. Kurang lagu sè iyâ, rè karèna. Lanjut, lanjut, ko' mangkata koron. Mangkata koron. Standby. Begitu, standby ya. Din Ferry, sè parlo èobâ Din Encung bân Din Sugadang. Sentimen ka bulâ ghânèka, Bang. Hah? Sentimen. Sè bulâ bân tiga ta' nyaman, ya, Mas? Dinana. Tiga ta' nyaman. Cè' bulâ ta' ngèdhing, nè. Dong. Dong. Bunga rodok dina pancung malettu', ah. Ini over. Mon nyata langsung bâjâi. Cè' kèra udah over, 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 ya, no. Ajai, Oi. Ajai, coba ngangghuy. Bisa, Cum. Apa gini, Gojong? Tak gaè, Jong. Tahu. Tapi Coba soro pancung ngalto. Oh. Giding, giding, bâsarèn aja giding. Jong, Firman, Jong. Ya. Bukan rèng-orèngan, Jong. Sapa rèng ngangghuy? Firman ta' pegghâ, Jong. Lahir. Kon ipung, Jong. Idem songai, idem songai, Firman. Adâ' ghunana ghu semma' ka toko kembar, ma' heran pèra', wah. Cekak ka jhâring. Enggak, sè la ipung, kok ta' nemmo teppa'na ipung. Ta' bisa, ten, Radio Dermo ngaghânèko, Tang. Mangkana, tergantung dari nawaitu. Mon Radio Dermo, ta' bisa sakalè. Ango' radio ta' tong, ètèmbhâng Radio Dermo. Korek. Ngoca', Fir, pateppa', Fir. Buh, ngoca', adhu, ghunana ghun-ghuna semma' ka toko kembar orèng jârèya. Coba molè, Fir, ya. Kabâlâ ka orèngnga, Fir. Kabâlâ, Fir. Kopèlas kopèng jârèya, Fir. Adâ', rè. Artèn jar kalakèr. Iyâ. Bârâmma, Fir? Adâ', salbut. Kamu nyengngere bâ, rè, apa semmar? Lebbi taon ta', yo, Di? Iyâ. Kira kan bâdâ songay, dâjâna, lao'na ipung, jârèya. Kan bâdâ songay jârèya, Fir. Entar lagi, Fir. Jârèya. Korek beban amal. Balang, balang. Apa arèya tergantung dari amal perbuatan. Kabâlâ, Fir. Mon neng-enneng pèra' ngabsèna malolo, sowara nga' jârèya. Wuh, pas bâ'na dhâddhi pengendali nga' jârèya adâ' ta' paju, jâ'. Tapè mon è dinto nga' jopok ta' bângal kèra, Dang. Kèra pas nelpon biyana ibu. Bun, ra, aja tuturan di nomor. Apa, Bu? Dang. La jepong ini. Mon pesawat bânnya', aksesoris bânnya' kalar sah. Mon ngoca'na RV3, RV3. RV5, RV. Adâ' RV2 nanta' èangghuy. Odi' pateppa' sè bâ'na, Jef, pateppa' bibirra, Jef, paddhep ka mik, ko, Jef. Arapa, Jung? Arapa, Jung? Malem, ah. Ta' tanya ka pottrana Pa' Todi, dhika. Dhuli rè-karèna. Korèng, enten. Begitu. Oh, gitu. Alhamdulillah, ghânèka Pa' Todi Martaja pun datang. Bânnya' sadhâjâna ongghu, tang. Anu, nara. Ka orèng sè atahlil, rowa. Begitu, korèk. Oke. Malam terakhir kaulâ ta' bisa. Lah. Oke, pon lanjut ghânèka Firman ladhinè ghâllu. Pon èpalagghuwi ghânèka. Dârâ kaètong ghânèka. Pas napè cita-citana Firman ghânèka. Fir, Fir. Woi, woi. Bâ'na èta' jârèya, Fir. Marè. Ayo, tang dah. Woi. Kètong, bâ'na. Pong-pong mosèm ojhân-ojhân, cora' monyè kata'. Arè nyaman règhâ kètèng rè bilâ mangkat ka pasar. Jhârèk bâceng-bâceng ajârâ sè kèbâ bâ'na, Fir. Tao, kontèk ceramah, wah. Jhuko' èberri' kontèk. Nèka ta' gherek, Bang. Kuwi duwâ ghi' anu. Mon pesawat do bânnya', parcajâ kaulâ. Kèng pas bungkona nyellem. Anu, ngangghuy kar-karan. Tapè bâdâ co' ghunong. Dong, dong. Andi' antena no, dong. Sè èlètteng, sè topan. Bâdâ, yâ. Bârâmma rèrèng-mèrèng rè tanto sakalè, yâ. Otel la koco'na jâ ta' la posang orèngnga. Iyâ, tello loro sotan, Pak. Yut, tello loro sotan jâ ta' la potel koco'na sakonè' jâ la posang. Apana, Bang? Antena. Karè kemma jhâ' pon karè mèrèng-mèrèng pèra' karè napèna, ra? Bâdâ, èpatoron, pon, mosoèpon. Oh, jhâ' ghâdhiko, dhika. Huh. Begitu, jhâ' diamond nèko pèra' mellèya pon bânnya' online. Mangkana kan tergantung dari amal perbuatan. Tuh, pèra' mellè marolo, nyarè sadhâjâ'ân bârâmma. Jhârèng kabâ'na dhibi' pon èman. Napa bâdâ pas ka kancana? Bârâmma, na? Cerrè', Kèng, bâri', Kèng. Ana lè dâ' Kèng burung, tang tako' kabâ'na, yâ, na, tuh. Lè kajâdiyân ta' ècapo' sèhèr moso tatangghâna bâ'na, yâ, ra. Jhâ' jâdiyâ tokang sèhèr kabbhi. Bodong aja. Ada burung. Èdâ, jâna Jeffrey ghânèka tokang sèhèr. Marè polè lao'na ghânèka tatangghâna Jeffrey. Huh, marè ngèssa. Mèrèng polana kan burung, tang. Bâgi ka pancung, Michael. Lah, dâ' jhâu ghâllu, la, bulâ. Sè pèra' sè bânnya' jâdiyâ orèng Kangèan, orèng polo-polo, ghuru ta' tao, ghuru. Ghi dâlem ngadâl, entar ka Jeffrey ghânèka. Jhâ' potongan sèhèr kabbhi ghânèka. Wah, ètèng pon ollè satogel, jhâ' pon dhâddhi kèya ghânèka. Adâ' neng na' bânnya' perumahan Kangèan la, Jong. Iyâ, jhâ' pas, bâ'na tao jhâlânna, Jong, dâri Dâjâ Lingkar, Jong. Dhâddhi songay, Jong. Dâri Dâjâ Lingkar. Dâri Dâjâ Lingkar dimma? Ah, dâri Lingkar ka lao'. Jembatan sè kènè' kèra, Jong. Lingkar ka lao'. Lingkar ka lao', tao. Èngghi jembatan kènè', kèra. Songay kènè'. Oro adâ' anu napa? Adâ'. Sajân polè è tèmorra Gledek sè rajâ rowa. Wuh. Mon dinana, pesan parlo ka Jeffrey, kowa. Entara ka jâdiyâ ta' ka nompa' sepeda motor, koca', "Tapaè, tapaè, tapaè." Wuh. Abâs-abâs lagi ghâllu. Ko' enjâ' ta' poko'. Pendhânan ghi' neng na' dong. Mon è dâjâna dong pasaran dâri tèmorra Gledek rowa dong. Pas aslina, Cong, sè tamen bârâna lèlè nyaman. Orèng, apa, sè ngaspala sèhèr. Polana bânnè rèng jâdiyâ sè alako. Adâ', burungan ngakabbhi. Adâ' jhâ' rèpa teppa' sè rowa la anu, RW-na ta' setuju. Polana ghi' jhâlânan motor bilâ perumahan, bo. Palang jhâ' nang. Bâ iyâ, kan palèng jhâ' kodhu kateppa' ghâllu, jhâ' bârâmma, jhâ' bârâmma. Iyâ rèpot jhâ', Fer, jhâ'. Iyâ. RW-na ta' setuju, jhâ'. Masalana jhâlânanna ghi' modâ perumahan anu maso'a bhârâng, jhâ'. Wah. Jhâ' no, Mas, anu, mamarèya perumahan ghâllu. Yâ, mamarè perumahan, perumahanna mèrèng polè, wa' la. Ana jâdiyâ sè tokang-tokang sèhèr jârèya onjhângaghi Ustad Ujang, wah. Iyâ. Itu anu ya, ruqyah ya. Bânnè ruqyah, padhung kèlang kabbhi, yâ. Wah, aslina, Cong. Yâ, ta' mennana lèlè pas lar. Huh, sè nango'. Kira Japri jârèya, ngalèyaghi kèya jârèya tadâ'. Jârèya ka tèmor, woy, ka tèmor neng Dampa'. Bâgi ka Toto, ma' Sudir. Korek, iyâ, to, Pak. Bârâmma jârèya, Fir? Fir. Ghântèna Elko. Bânnè masatè bârâmma'a polè, Pak. Gitu, tandhâ'ân lè biyasa soressa ghânèka ka Kamandano. Oke. Jhâ' toro', anyamana ta' ngangghuy aksesoris mon ipung ghânèka. Pon. Dudemma ngangghuy aksesoris. Cè' bân polè bungkona nyelkèt. È bâbâ. Tèka pon ngangghuy 200 watt ghi' pagghun ghâlâuban ngènè. Acocokon brek è mobil la, Pak. È mobil la sè ngangghuy HT jâna, anu, brek jâna. Waalaikumsalam. Apa? Jâgâ bârâmma ghulâ, Pak? Lambâna jâ' la sè co-ngoco alafir. Sandal cècèr, sandal cècèr. Bhender, ketika pas ngoca' "Waalaikumsalam", pas bulâ jâwâb, "Bârâmma nèko?" Jâwâb sakencengnga. Korek. Cè' pon dhika jâwâb dhi-budhina, kan, Di? Bulâ kan ajâwâb salam lagi, ya, ini, kok. Dul jhâghungnga. Polana ojhân. Rèng abus lumpusa sè bulâ kènè'. Dhâddhi ajâwâb dhi-budhi. Bân rajâ, Ka Jeffrey tembus tiga juta. Anapa eddus? Oh, nyaman jârèya, Ber. Mon jârèya nyaman, Ber. Anapa ma' kènè' eddus kènè', Pon? Ta' ngartè, temmo peng, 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 temmo corona. Anapa, Dus? Anapa? Anapa peng, peng, hi? Napa ca'na Firman ghânèka, Cong? Ghâlâuban, Cong. Apa, Ber? Oh, Firman bâdâ è pasar, operasi. Napa, Pak Jagung? Sènga' siji mama sè entarè, Wir. Yâ. Mama tèka pon ngangghuy aksesoris, yâ, Pak, ta' bisa, Cong. Jhuwâl pon tèka. Begitu Firman rèng bhuto, parlo entarè. Yâ, mana pon rèng saghâdhiyâ'ân. Begitu masa 300 ta' èbâghiyâ, Wir. Napa ghânèka? Welcome. Pesawat, pesawat terbang. Di bawah ya, di Rambulu, Jeff, ya. Cara-cara noro'-noro' ka tengnga, ra, behet, gitu. Itu begitu, ya, nah. Anu, dâ' Man Toto' la, Man. Agung. Mantap, anu, ngala' marongkina palèng. Marèn tarè jârèya, To'. Jeffrina, To'. Itu arapa, Jung? Tenggelam, Jung. Apa, Dus? Jârèya, bârâmma audiona Jeffrey, tembhâng lambâ'. Apa, Dus? Bârâmma tolos sè, anu, abit ka Sumenep bâgi. Repot gitu. Ojhân ibarat, Dus. Padâ, padâ. Ma' jhubâ', Dus. Coba polana ta' ghântheng, Man, sih. Ini suarana, wah. Bâh, na, ta' lalabât sih, Man. Ka Mocè', Man. Coba namon èbâlâi sowarana nyaman rajâ apa, arapa, korang bârâmma. To', bâriyâ. Acaca laèn. Bârâmma, Man. Jârèya mon urusan komen jârèya sancung moso ghâdhâng jârèya. Iyâ. Bâ ta' lalabât mana bâ dul menna ko. Oh iyâ, ana'na Bukhos tadâ' omor yâ? Rasid. Iyâ. Iyâ, ngèdhing kok. Enjâ' ghi' ta' lalabât ghi'. Duh, yâ nang ko' mè' lantar engko' sè dul menna sè nelpon lo. Tayang ka', Kèng. Ko' ngèdhing aslina langsung nelpon ka Dhika. Bâ'na ma' tanyang ko' lalabât, bâ'na lalabât apa? Arè langko', lalabât ka ponakanna. Kan mangkana, parcajâ bâ'na, To'. Cè' rèng jâdiyâ bânnya' tokang sè, To'. Ibu, kajâ rè, incer ponakan. Nah, terro kakana Fatima, bâ'na. Pagghun bhâi, bâ'na, Dus. Bârâmma? Ta' ambu-ambu sè molaè lambâ'. Tokang sèhèr. Ajâ ghâdhâng, jârèya. Anjing, Dus. Udah tamoy, Dus. Matè dissa'. Kira ta' jârèya mereka bâdâ TV. Jadi benar ya, orèng matè. Gorèk, panang. Bârâmma mana bâjâ. Jâ' ghâdhâng jârèya bânnya' anu, bâdâ tokang sèhèr kèya, Cong. Bânnya' orèng matè rè, Kè Umar ècekkel moso ghâdhâng, yâ. Korèk, adâ' carana ghâdhâng kè dimma? Iyâ, Kè Umar ècekkel. Sè buktona pèlèyanna, dina ra bâ'na la ta' mèlè cekkella ca'na sè ghâdhâng. Gorè'. Iyâ, Pak. Majepri anu la, Firman la. Bâ'na bâdâ dimma la, Fir? Gung. Aja gung lagi anu, la parta jâng goreng ya. Cijai, Cijai. Korè'. Oh, ya Allah. Begitu malem Rebbhu, bungkona, arè Rebbhu. Arè Rebbhu, nah, bungkona Abu Nawas. Korè'. Malem Rebbhu, jhâ' bâbâna dhika, yâ. Malem Rebbhu, ghi. Ambu la, tangghâl 15, yâ. Malem dhika. Malem Rebbhu, Cong. Satanto arè Minggu tangghâl 12, 13, 14, 15, arè Rebbhu ateppa' tang, yâ. Yâ, tangghâl 13, Cong, yâ. Rata tangghâl berapa, Cong? Masa tangghâl 13? Oh iyâ, 13. Malem Rebbhu, arè Salasa berarti kita. Malem Rebbhu, arè Salasa. Tuh, Cong. Mon malem Rebbhu nèko, arè Salasa, malem Rebbhu. Mon Rebbhu, berarti malem Kemmès. Èngghi, Bapak. Iyâ, iyâ, èngghi, èngghi. Begitu. Endâ'na nèko ngènom la'ang, bungkona Pak Regen. Matoron ta'al ya, noko sabhârâ la. Bismillah. Nelpon terros lo, Cong. Monyèna polo' ètebbhu dhika, tang, bella, tang. Tang, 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 tang. Iyâ, Bapak. Iyâ, iyâ. Cek. Cek, cek, cek. Begitu, begitu. Begitu, begitu. Cek. Baru apa, Jai? Ada bumbun ghi' ghering, bumbu ghi' ghering, ghering. Begitu korek. Dan, mon salebbhâr, taporop. Mon taporop, Kakasè Firman ta' kabuwâ' èyangghuy salajo korek. Bâdâ paibung, mon teppa' napa èna, ihu, ihu, ihu. Marè, pon, teppa', pon. Nah, ghânèka. Korek, kèng ghâllu. Begitu, nang-tennang bi' saya, jâ' nasihat, nèka ghi' ghâdhângnga ghi' sabâna kèyaè. Molaè bendhek-ondhek tello pèrèng, bâlâkka', wah. Èngghi. Èngghi maksodda pakan panè sakonè' tèmbhâng sapèrèng, kan bhâko tello pèrèng. Begitu parkara nogghâ kalèma pèrèng, alhamdulillah, begitu. Bonus karèpè', akaropok. Aduh, ya Allah, Rabbi. Begitu. Hai. Korè'. Tao nèng kamma pon firman kènè. Iyâ, ngangghuy hatè buru rèng-jhârèngan. Iyâ, Jung. Sèra, sèra. Oke, bâk bhândhânan mon Pak Jai. Begitu ampon bhândhânan Pak Jagung. Bârâs sè nyabâ' kaldu Arab ca'na korèk. Korèk. Begitu. Apa, Bur? Bur. Korèk. Oh. Iyâ, iyâ. Enjâ' nyaman-nyaman. Bânnè mator aku tèghâ jârèya. Arapa? Oh, iyâ, iyâ. Bânnè jhâ' nangko' bâ'na ka jârèya mateppa' èhona ko. Begitu, Gandhi. Iyâ, teppa'. Teppa', Fir, kalèddhâ, Fir. Begitu korèk. Iyâ, jhâ' èfèk, jhâ' bâ' ghibâ ka bâ'na jârèya pateppa'. Jhâ' èfèkaghi nana langsung laju. Èfèkaghi dengan kendala mon ta' èangghuy nga' jârèya, Fir. Begitu marèng ko' la kan mangkana kan ka tang tandhâ' èfèkaghi. Jhâ' na orèng macet tadâ' pangarona, ma' bisa abâdâ pangarona. Begitu, Pak Firman. Korèk. Iyâ, mon la èangghuy nyèbrè ka jhubâ' terro niyat, buru ghibâ, boleh. Iyâ la, korèk. Lanjut polè, bâdâ polè orèng-orèng sè manècènga. Ghi' mè' bâdâ sè apa'-capa' arowa, maksodda, wa. Rajâ, rajâ, kadhâng-kadhâng mon orèng èdhâ' nèka bâdâ sè manècèng kèya. Gitu, Pak Jai. Pak Cijai. Cijai la nè. Ci sapa? Cisai, Cijai nè, ghi. Sè teppa' Cisera. Cijailani napa Cijaini? Cisaini. Mungkin teppa'. Rajâ èngghi teppa' akomo'an. Tèmbhâng Pa' Oto' Karpes la. Ontong lambâ' ta' nyama Pa' Oto' Karpes, otabâ Pa' Kadhellè, kan, Di'? Korèk, kèyan mangkana. Begitu, gimana lanjut lu? Pak Cijai. Lanjut lu, Pak Jagung. Sementara kaulâ standby ghâllu. Ngangghuy emok rajâ wala pancu. Iyâ, no, ngangghuy rowa. Sè. Sè kasebbhut Pak Hambali, ghântè. Ah, Pak Hambali. Saè nèka Pak Hambali. Dong? Saè dâpa' ka kaulâ. Alhamdulillah, mator sakalangkong. Kèng, atep aja bali ghuli, ayo, bali. Patep dâ' Mordâjâ, Mordâjâ. Mordâjâ ka'dimma, Bang Cung? Ghi' atep ghi' ka kaulâ, kaulâ kan è Sumenep, è Mordâjâ kan, Di'. Oh, èngghi, mator sakalangkong. Atas rèpona panjhennengngan, bhâdhân kaulâ standby. Assalamualaikum, dâ' ka Pancung Gatti. Èngghi, waalaikumsalam, Pak. Pak Hambali, lho, nèka, adhep nèka kèngè'è, mon apa-capa sareng kaulâ, adhep nga' nèka saè. Jelas ka kaulâ, kan, Di'? Orèng, alhamdulillah, mator sakalangkong. Jhân kaulâ ta' andi' patabâr ka ajunan sè ka'dinto, kan. Nèka, boleh. Èlang nèka polè, Pak, anu, Pak Hambali. Èlang, èlang polè ka sè ka'dinto, kan, Di'? Èngghi, panèka, panèka, adhep kamma nèka? Adhep kamma nèka? Adhep ka tèmor, kan, Di'? Èngghi, ka pokokna adhep ka Mordâjâ. Adhep ka Mordâjâ, kan, Di'? Bânnè bârâ' dâjâ, tèmor dâjâ, Mordâjâ. Mordâjâ. Mandi bisa ka'dinto. Ah, sip nèka, kan, Di'? Alhamdulillah. Sakalangkong kèng sala adhep, Di'. Pak Hambali sè atemmo è Karaè, ro. Ngangghuy pangarang. Enten, Super Setik. Oh, kaulâ ngara-ngara ka bârâ' dâjâ napa? Kaulâ ngangghuy pangarang. Iki maksud tandhâna konco' napa dâjâ, dong. Mon ta' èpadhep ka dâjâ kan ta' kobâsa, ro. Ta' jelas. Ngangghuy anten napa nèka, Pak Hambali? Ngangghuy anten kentatan sè ka'dinto, kan, Di'. Anten ponapa? Anten kentatan sè ghun satengnga meter sè ka'dinto, kan, Di'. Oh, satengnga meter èngghi sè anu berarti sè RH 775 sè celleng èngghi. Lanjhângan sakonè', kan, Di'. Lanjhângan sakonè' èngghi 40 senti, 40 senti, napa ghi? Èngghi pokokna adhep ka Mordâjâ mon ka kaulâ. Begitu, Pak Hambali, nèka saè nèka adhep, pokokna ka Mordâjâ adhep, kan, Di'. Korè. Nèko sè teppa' ngartè, walkie-talkie nèko ngangghuy anten bâbâ, menerri ngangghuy anten attas. Cung, kan, Di'. Èngghi, lerres sip nèka, pon. Èngghi, Pak Hambali, tinggal lanjut dulu. Begitu kaulâ persiapan ghâllu, Pak Hambali, begitu asè bersiap ghâllu, kan, Di'. Korèk. Èngghi, èngghi, mator sakalangkong. Ini kan ada, ada. Asè bersiap. Sè ka'dinto abdhina anyo'ona toron, sè ka'dinto ghi' bânnya' acara, sè ka'dinto, kan, Di'. Ah, èngghi, èngghi. Èngghi, ya, Kare. Sami-sami toron, Pak Hambali. Dhân kaulâ jhughân bâdâ acara nèka, Pak Hambali. Ngaterraghi bumbu nèka ka kamma pondhuk dâjâ napa. Begitu Pak Hambali, ya, torè, Pak Hambali korèk. Èngghi, mator sakalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pon. Ya, torè. Kita lanjut dulu, Bang. Demikian ngaterraghi bumbu ka pondhuk dâjâ, Bang. Bhurân èyaterraghi. Biasana soro mangkat dhibi' dhika. Ta' nyaman ghi' bhunten, Bang. Ibadah berarti. Lek, tao la bhândhânan, lepel karo. Ah, ta' bisa meneman. Raja riyana bulâ. Mara to, jauh, pettengngen kèya ka cèthagghâna bulâna. Dhika ngala', anu, ngala' èlmona Ghubâ Talang, ngono. Polana sè rèsè', laju nè sadhâka-sadhâka malolo. Bulâ mon rèsè' enten, tang, ta' patè anu, tang. Bulâ nyamanan sè bân-abân sè terra' ngèthak rowa. Begitu dhâddhi mon orèng ghânèka mèlo ka du-buduna kalèmongan kèya, wa. Ah. Oke. Ghi pon lanjut lu. Lanjut. Pak Jago ngarok ghânèka bulâ sè tembe panjang. Ngano, biyasa, ya. Kènè sareng nang ngala' atè. Ta' lakar helgana, Wir. Bâdâ jumlah, Ber. Oh, setas. Jârèya, Ber, sè loading potè jârèya lè ka bâ'na, sèpa', Ber. Loading sè potè jârèya lè, sabâ' bâ'ân. Sèpa'. Wah, mon ngabsen sèpa' jârèya. Yâ, apa sampèyan? Cè' è pasar ta' èberri'i. È pasar è Bogor dhibi' èghuy enten mobil. Iyâ, mon lakar jhât niyat amonitora, mara nyènga ngèdhing sapa'an, bâriyâ. Oh, enjâ' bânnè orèng ta' andi', onèbhâng jârèya, kèng ta' mesra, jâ. Ah, mon aghâbây è jâdiyâ mè' nyaman. Tekka la èkoca' Radio Dermo, ro ta' arapa mon è jâdiyâ, jâ. Iyâ, mon è jâdiyâ dâ' lawo la parajâ, ira pesawaddhâ, ira pagghun èdhâ'. Bu, iyâ, tèka la nyèpra bârâmma, Ber. Cè' kol 9 ghi' bâdâ è pasar. Kol 10 ghi' bâdâ è pasar. Wuh. Sè lako nyarè dhunnya malolo. Pasarra ta' ngallè. Ta' mon pasar ngallè, rowa mè' èmo'. Cè' dhâ-kadhâng jârèya ngènep è pasar. Ko' curiga kèya, ko'. Sèran sè ajhuwâl tokang, anu, sè ajhuwâl tèmon palèng jârèya sè kalèttè'è. Yâ, mon engko' kan ajhuwâl kangkong. Jârèya palèng ajhuwâl tèmon sè kalèttè'è. Kata potè. Tuh, entara oro' pècèt ca'na ka Ustad sapa ca'na? Ustad Jepri apa? Bâ, iyâ. Sè ta' osa kodhidhâ' ko apa, polèn-polèn nabi panèddhing la tao, enḍâ' bâriyâ. Bârântè la kercek-kercek nga' jârèya. Wuh. Mèla èladhinè bâ'na, Ber. Sè potè jârèya lodhingnga pas sellè ka bâ'ân, pas buru ladhinè. Jagung. Jagung tolong. Melajat ngara la. Nemma na'-kana' rè la, padâ la. Apa kènè' sowarana rè? Suaranya ketinggalan. Jer. Toron kabbhi marè. Toron kabbhi ngaran. Tara anu ngaran, tara lari. Korèk, èntana lari nyarè pakan empè' ghândhi. Bâdâ sè nyarè pakan empè', bâdâ sè makanè ajâm. Korèk. Sampèyan, Pak? Dhân kaulâ nyarè pakan empè' marèna ghi' ghândhi. Kaulâ nyarè pakanna orèng, Pak. Bâdâ jhughân ka'dinto pakan orèng bâdâ ghândhi. Nyaman, mon ghun karè nyarè pakan, ghi' nyarè pakanna orèng. Mandhâr nemmo sè rajâ, sè halal, sè barokah ghândhi. Korèk, betul ghândhi. Sareng sèra nèka, Pak? Sè pèccèn kaulâ ghândhi. Betul ghândhi. Sè kasebbhut Pak Hambali ghândhi'. È kamma kalonggona? È bellona dâlem Bâgiyâ Payat ghândhi'. Oh, di masjid kassa' ghi? Korek. Oh, oke, oke. Kaulâ Toto', Pak, rèng Nangghâr. Toto', oh, rèng Nangghâr bârâ' ghândhi'. Èngghi ghândhi'. Korek, korek. Kadhi napa nyampèyan sè ka'dinto ka ajunan ghândhi'? Alhamdulillah. Èpèrèng ta' kesulitan ghândhi'. Mator sakalangkong, mator sakalangkong atas rèpot ajunan. Dân ghulâ anyo'ona pamètan nyarè pakan empè' can sè ghi' buru ghândhi'. Oh, èngghi ngèrèng. Bo, ta' ka Al-Barokah empèyan? Ca'an nyong acorongan ghellâ'. Anu, napa pon? Ghi' pangghi sè kabhârengan ka ghi' polana ghi' sobung. Sè ka'dinto palèng ghi' pangghi dhâggi', insyaallah, ngara. Sè ka'dinto pon sè kabhârengan èngghu kasan ghi' ta' dâteng nèka laghi' sè ka'dinto ghândhi'. Enga'. Èno' konè'è rèng laèn, ta' mèlo bân kèrè dâpa' ghun bânnya' sè mèreng ghellâ' pon. Ènyatorè ta' ponapa sè ka'dinto onto' ajunan ghândhi'. Mon kaulâ enten, jhâ' rèng kaulâ ta' lebur, ten. Bisana mon nga' kassa' ghellâ' ampo bânnya' rèng no'-ngono'è, po paju ngadâ'in. Ta' ponapa, jhâ' rèng ghânèka ghun èsabâ' ka masjid sè ka'dinto kaangghuy sadhiyâ'ân, ghun sè kaangghuy masjid sadhiyâ'ân onto' ajunan ghândhi'. Oh, yang ke masjid, yang ke lom, yang ke masjid, mè' tako' sè no'-ngono'na ngara. Korek. Yang ke masjid pon sè masjid, ani ka anu, polana napa, Pak? Masjid sè masjid korang samporna. Sè ka'dinto onto' ajunan ghândhi'. Oh, èngghi, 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 Pak sèra pon? Pak Hambali ghândhi'. Pak Hambali, èngghi, Pak Hambali. Èngghi, èngghi, ngèrèng, manabi panjhennengngan ghi' nyarè pakanna sapè, kaulâ ghi' lanjut nyarè pakanna orèngnga nèka ghi', en. Salama sè cora' bâk sèyang nèka pon. Tako' ojhân. Soalla jhulâ pentol nèka. Ènyatorè ghândhi'. Èngghi. Ajhulâ pentol polana nèka. Tako' kaojhânan, ojhân sabâli mane, Pak, ta' paju polè pentol nèka, Pak. Kalangkong, Pak Hambali, èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Padâ, Pak, ka tèmor mè' jhâmpo' ghândhi'. Insyaallah ka Gending kaulâ nèka, ajhulâ ka Gending. Ka Gending. Bânnè ka dâlemman Ghârinè ghândhi'. Tan manabi ka dâlemman Kakara, pas terros ka dâjâna dâlem biyasana kaulâ. Ka dâjâna dâlemma kèyaè. Ka'dissa' bisana dâpa' kaulâ. Oh, padâ apa bânnè di bâlâ sakonè' ghândhi'. Ghi' ajhuwâl ka attas kaulâ. È tèmorra Habib ka'dissa'. Oh, jhâreng, ka attas, jhâu ka attas. Manabi di bâlâna dâlemma, manabi kadhâng kaulâ nèka di bâlâna ka Habib sè ka'dinto. Untuk panjhennengngan. Bilâèpon sè ka tèmor ghândhi'? Samangkèn nèka kaulâ, samangkèn Gendingan nèka. Oh, èngghi nyatorè. Pon tèra' nèka, pon tèra', pon tèra', ampon nyatorè ghândhi'. Ngghi, kalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.